Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Nawaina ta'alluma wa ta'lim, wa tadhkura wa tadhkir, wa nafa wal intifa, wal ifada wal istifada, wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnat Rasulillah, wa du'a ilal huda wa dalala alal khair ibtigha'a mardatihi. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita di malam yang mulia ini, di tempat yang mulia ini, di bulan yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan kita di dunia maupun di akhirat. Dan kita doakan guru-guru kita, Guru Ilham, Guru Salihin, Guru Masroni, dan guru-guru yang lain, serta habaib-habaib kita, mudah-mudahan dijaga dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan hajat-hajat mereka semua, hajat dunia maupun akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita bersama mereka, bersama Sayyidus Salihin, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Dikit malam ni lah, tumbin. Kan undangan maulid kah nih? Mungkin kanakan sini biasanya banyak nih. Keadaan mana hilang. Oh ya, lu undangan maulid gitu ya. Kada apalah. Sedikit ini kada apa, sedikit manusia kada apa. Malaikatnya insya Allah yang banyak. Insya Allah lah, mudahan dapat rahmat kita. Baik lah, ini bab bagian ketiga kita membahas masalah sunnah-sunnah makan dan minum. Jadi bagian ketiga sudah. Insya Allah lah, ulun tahu lagi sampai bab keberapa ini, lawa banyak banar lagi nah. Ya, hari ini adab yang pertama dalam makan dan minum. Yang pertama adalah membersihkan sisa makanan yang terdapat di piring dengan jari-jari sampai bersih. Jadi sunnah hukumnya makanan itu sampai bersih di piring. Kenapa harus bersih makanan di piring? Karena kita kada tahu di mana ada makanan, kita kada tahu di mana ada berkah daripada makanan itu. Nah, jadi makanya jarnya Nabi Muhammad, kita tuh hendaknya menghabiskan makanan di piring itu sampai bersih, jangan sampai ada nasinya. Siapa tahu pian, kalau pian makan kena ternyata nasi yang sebiji tersisa di piring, ternyata yang berkahnya di situ. Rugi pian makan dah. Kada dapat apa-apa pian makan, makan kanyang wara jadinya. Tapi berkahnya kadada. Paham lah? Jadi kemungkinan ada berkah di nasi yang tersisa di piring. Makanya Nabi Muhammad itu mengajari kita nasi di piring itu mun kawa dibersihkan gitu. Nasi itu dibersihkan, sisa-sisa makanan itu dibersihkan menggunakan jari-jari sampai kada tersisa lagi apa yang di piring itu daripada makanan. Bahkan jar guru kami di Banjar bahari, orang itu handak saking mencari berkahnya, habis piring ini bersih dah lawan nasi, diandaki sidin banyu minum di piring tuh, hanyar diminum. Jadi ulun takuni lawan guru kan, anu Ustaz, pina rigat pang gitu pinanya, pina kada jijik gak pian gitu. Jarnya sidin apa? Ini jarnya sidin, Bib ai, makanan bekuah. Makanan ini bekuah, Bib, jarnya sidin. Siapa tahu berkahnya ada di kuahnya. Makanya ulun, Bib ai, maambil banyu, jadi ulun aduk sampai bersih, jadi bersih kayak hanyar dibasuh piring itu. Saking kada handak kehilangan daripada berkah makanan itulah. Makanya lah orang itu apabila sudah dapat berkah daripada Allah Ta'ala, sedikit itu pasti jadi nikmat. Itu pasti sudah. Kalau orang yang dapat berkah daripada apapun, baik harta kah, makanan kah, kalau sudah dapat berkah daripada Allah Ta'ala, itu semua jadi nyaman, jadi nikmat. Nih, bekisah lah. Santai ya. Bekisah lah. Dulu ada orang ahli ibadah. Masya Allah, ini ibadah terus. Pengangguran, kada begawi. Pengangguran, kada begawi. Jadi orang ini ibadah aja terus. Sidin ini bisi bini di rumah. Bini sidin ini sarik-sarik ai lawan laki ini kada begawi. Bah, jar, kita nih, Bah ai, kompor di rumah kada benyala lagi dah berapa hari. Jarnya ikam nih begawi ja, jarnya bos ikam sugih ja. Kenapa ikam jarnya kada minta duit lawan bos ikam? Ih, jarnya laki, bosku sugih banar. Sugih banar bosku. Hadang semat aku mintakan lawan bosku. Tak, akhirnya sidin masuk ke dalam kamar. Seharian kada keluar. Jadi jarnya si bini, wah, jar, lakiku nih kemana aja? Sekalinya dalam kamar bersembunyi. Ternyata pas dilihati, pas keluar malamnya, mana duit, jar? Hadang semat, jar, beluman. Jadi mana bos ikam, jarnya bos ikam bari duit, jar si bini kan. Tadi aku sembahyang di sana di dalam kamar dan berdoa meminta lawan Allah Ta'ala. Terus pang dapat duit lah. Ada ai malaikat datang lawan aku. Nya luar biasa, berarti wali Allah Ta'ala ini. Ada ai malaikat datang lawan aku. Apa jar malaikat? Malaikat menawari aku 100.000 dirham. Itu banyak duitnya itu, banyak miliaran bisa lebih itu. 100.000 dirham. Terus jar bini, mana duitnya? Hadang setumat. Jar nang laki, aku betakun lawan malaikat. Jar malaikat, eh fulan, ikam handak duit kah 100.000 dirham? Terus jarnya si abahnya nih, ada berkahnya lah malaikat di duit itu? Jar malaikat, kadada pang jar berkahnya. Mun kaitu ulun kada handak jar. Ikam handak berkah kah jar malaikat? Ada jarnya duitnya. Di mana duitnya? Ambil ikam keluar dari rumah ikam, di tanah, di parak pohon ini ada duit 1 dinar. Beberkah lah itu. Itu beberkah. Jadi jarnya si bini, ikam tolak kah 100.000 dirham tadi? Ih, ku tolak jar, bungulnya ikam jadi laki. Tapi aku dapat yang berkah jarnya. Iya kah? Yang mana jarnya? Berapa jumlahnya? Sedirham. Di mana andakannya? Di luar rumah. Dan dikarik sidin tanah, didapati sidin duit sedirham. Karena jar malaikat ini duit sedirham berkah, akhirnya ini yang diambil sidin. 100.000 dirham tadi kada berkah, kada diambil sidin. Akhirnya sedirham tadi ditukarakan sidin iwak ke pasar. Datanglah laki membawa iwak, bini menyiangi iwak. Ternyata pas dibelah parut iwak itu, ternyata banyak berlian di dalamnya. Berlian di dalamnya. Jadi ini karena memang ini duit halal, beberkah, akhirnya berlian itu muncul ke mana-mana. Paham lah pian? Dengan berkat mungkin iwaknya ini kada makanan lagi iwak. Iwaknya makan berlian gitu. Tapi ini yang dinamakan berkah. Ini dinamakan berkah. Biar sedikit tapi bisa jadi tambah banyak gara-gara beberkah tadi. Paham lah? Coba pang kena pian karik di muka sini. Di muka rumah, di muka rumah pian aja, jangan muka rumah Guru Ilham. Merusak taman orang aja. Di muka rumah pian kena coba pian buka, siapa tahu ada duit. Sudahlah, itu yang pertama, hendaknya kita membersihkan sisa makanan yang ada di piring. Kemudian yang kedua, jangan makan sesuatu yang panas karena dapat meninggalkan berkah daripada makanan. Jadi kalau makan makanan yang panas tuh jangan, makruh hukumnya karena meninggalkan barakah. Artinya ketika makan panas itu kada berkah daripada makanan itu. Jadi mun panas pang kaya apa, Bib? Mun panas dihadangi dulu, didiamakan aja, jangan ditiup-tiup jua. Karena ditiup makanan itu jua mun panas makruh pulang. Jadi kada usah ditiup, jadi sabar aja, ditahani aja. Kalau melihat di YouTube-YouTube itulah, di Korea-Korea tuh orang makan mie hanyar menggurak. Banyunya bikin menggurak, itu di langsung makan mie gitu. Ulun kada paham jua. Kuat mana ilat, kebal kalau sudah mungkin lah. Jadi kalau pian kena makan dan minum yang panas-panas tuh jangan, dihindari dulu, dihindari, kada usah dimakan, kada usah diminum dulu. Jangan jua ditiup kena, jangan ditiup. Lawan ini kebiasaan jua lah, kebiasaan jua. Kalau minum, kan kemarin sudah ulun sampaikan, minum itu coba dengan tiga nafas, tiga nafas, tiga tegukan dulu di awal, hanyar minum dengan normal. Jangan langsung minum gluk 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 gluk, jangan. Minum tuh caranya ambil gelas, minum satu tegukan, bernapas dulu, ambil seteguk lagi, bernapas lagi, hanyar yang ketiga ambil tegukan dan langsung minum sebanyak-banyaknya, terserah aja. Tapi jangan bernapas dalam gelas pulang. Karena hukumnya makruh bernapas di ina, di gelas. Paham lah? Gampang aja itu. Mun sedotan pang, Bib. Ya kira-kira ai. Pina mati kada behinak. Ya pintar-pintar ai. Bunuh lah sudah. Muka itu aja betakun. Sudahlah. Kemudian selanjutnya adalah hendaknya disunahkan kita tuh makan bersama-sama gitu karena dapat menurunkan berkah makanan. Karena jarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ta'amul isnain kafi salasa, wa ta'amus salasa kafi arba'ah." Ini Nabi Muhammad, makan berdua mencukupi untuk makan orang bertiga. Makan bertiga mencukupi makan orang berempat gitu. Jadi mun kawa di rumah tuh makan tuh bersamaan, diimbai gitu nah. Kalau handak nyaman tuh pian sepiring aja, setalam aja nah tuh nyaman banar padahal dah. Pian, bini pian, anak-anak pian lah kumpul di talam yang sama gitu nah. Tapi dilihat jua makanannya, mun bini masak soto kada kawa betalam. Paham, paham ai. Kawa ai betalam, paksa banar pang. Kawa ai betalam, mun handak makan betalam itu bagus pang sedikit karena dapat berkah makanan gitu. Jadi Jadi makan sedikit itu bisa jadi banyak. Sudahlah. Kemudian jua selanjutnya, apabila makan itu jangan sendirian, karena sendirian ini sifat pelitnya luar biasa. Jangan makan sendirian. Dulu ulun di sekolah di pesantren dulu di Banjar itu, ada ulun bisi kawan raja pelit sedunia sudah. Pelit banar. Jadi sidin ini kiriman pisang. Kiriman pisang, saking kada handak bebaginya pisang itu dibuat sidin dalam lemari sampai buruk. Jadi rumah ini sekamar itu bau pisang buruk kaya apa pian. Saking kada. Jadi ulun takuni, kenapa ikam kada membagiakan lawan bagiannya aja? Anu ai, ulun kada handak jar bebagi lawan bagiannya. Jadi dalam hati nih, rupanya inya tuh lebih ketuju pisangnya buruk daripada bebagi lawan urang. Paham lah? Jadi jangan kaya itulah, pian bebagi-bagilah. Artinya mun kita, mun pian nih mun merasakan sekolah pondok mungkin tahu kisah-kisah kaya apa kawan itu pelitnya luar biasa. Kawan nih jua terkadang terlalu pang jua. Ada kawan ulun hanyar kiriman, ulun ingat banar, abah ulun nukarakan dulu ada namanya batagor, batagor tahu batagor lah pian. Batagor bakso tahu goreng. Tak ditukarakan abah, nukar sebungkus, maksud abah ulun tuh kirimannya gasan ulun aja makan gitu. Tak ulun buka, basa-basi ya kalau lawan kawan nih. Ayo kasih kita anu, kasih makanan sini. Iya Kabib jar. Kenapa Kabib? Ya kenapa kasih sini makanan? Wah, coba hamburan begini tuh. Habis tersisa sedikit, sedikit sepotong. Karena bakso tuh tah bentuknya gini, kalau dipotong-potong empat gitu. Jadi ulun dapat sebiji aja sepotong. Bujur aja pang, cuman ya dilihati jua pang kawan gitu nah. Terkadang kawan ini terlalu jua pang makanya itu. Eh, ikam bisi kecap kah jar? Eh, bisi ya kecap. Nah, jar minta pang. Tak diambil kecap sebuting. Karena bejeret tuh semuaan minta kecap sekamaran. Nah, itu makanya lah ini kereda pang pian di sini. Cuman di sini insya Allah aman-aman aja, jadi kada masalah dengan hal itu. Ngantuk kah? Ngantuk kah? Kada kalau ngantuk. Kalau ngantuk kan, ngantuk kita guringan bersama aja deh. Kemudian yang nomor selanjutnya dianjurkan jangan terlalu banyak makan. Sudah, ini sudah rancak dah. Habib nih jar mengisahkan makanan-makanan, Habib makan banyak jua jar. Iya bujur ai. Ulun makan ulun banyak jua. Cuman yang jelas kemarin sudah ulun sampaikan, kalau seandainya pian makan di rumah itu jangan banyak lah, sekedarnya aja. Yang penting pian kawa membangkitkan tenaga pian gasan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau kena pian, nah kalau seandainya pian beziarah kepada guru-guru, kepada habib-habib misalkan, diserungi sidin makanan, banyaki aja makan. Jangan supan-supan, malah banyaki aja makan. Gitu. Nah, karena memang ketahuilah guru-guru itu kan kada mungkin nukar sesuatu kecuali pakai duit yang halal. Jadi yakin pian makanan apa yang pian makan di rumah guru atau di rumah habib ketika pian bertamu itu adalah halal 100% gitu. Nah. Makanya banyaki aja makan ketika di rumah guru. Kemudian selanjutnya dianjurkan mencuci tangan sebelum dan setelah makan. Nah, pas mana covid-covid gini kan. Sebelum makan tuh cuci tangan dulu, sebelum sesudah makan itu cuci tangan. Kalau pakai sendok pang, Bib? Kalau pakai sendok cuci tangan jua, sunnah. Kemudian di sinilah ada kalimat ajaib dari Habib Soleh Hasan bin Soleh Al-Bahar. Barang siapa yang mencuci kedua tangannya setelah makan, kemudian sisa air basuhannya diusapkan ke wajahnya, kemudian membaca Allahumma inni as'alukal zinata wal mahabbata wal jannata wa a'udzubika min sayyiati was sababi wal ghibati. Maka jarnya sidin, ia tidak akan dihisab pada hari kiamat atas makanan yang telah ia makan tersebut. Tuh, banyak fadilahnya lah. Kemudian selanjutnya jua, ridho dengan makanan yang apa yang kita miliki dan tidak memaksa untuk mendapatkan makanan di atas kemampuannya. Kalau sudah di rumah ada makanan iwak karing, syukuri aja. Karena iwak karing larang, jangan. Kalau pian di rumah makan intalu dadar aja misalkan, nah disyukuri aja. Karena memang di saat yang sama mungkin orang lain di sekitar pian ada yang kada makan, ada mungkin pasti. Kalau pian makanan cuman mie aja di rumah misalkan, jangan mengeluh, sabar aja. Kada usah jua pian beangan-angan, wah jar, jakanya makan pizza nyaman banar nih jar. Jangan kayak itu. Hadap makanan pian yang ada di hadapan tuh pian syukuri gitu nah. Insya Allah ketika pian bersyukur, makanan yang ada di hadapan pian itu bisa bertambah kena. Gitu. Paham lah? Jadi itu gin dulu lah. Pina ngantuk ulun melihat pina muha-muha pian ini pina entah ngantuk kah, kada beduit kah tuh. Apa kah paham ya pina kadada semangat hidup, dihinak ya kalau masih pina kadada semangat hidupnya gitu nah. Kada apa-apa lah. Ini yang ulun sampaikan tadi tolong diamalakan. Kita sama-sama mengamalkan lah. Insya Allah lah supaya ilmu tuh bertambah-tambah terus gitu nah, karena kita mengamalkan ilmu atau sunnahnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Mudahan yang sedikit ini jadi rahmat gasan kita semua. Mudah-mudahan dengan berkat bulan Maulid ini Allah Ta'ala merahmati kita dengan hadir membaca Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan hajat kita semua, siapapun yang hadir pada malam hari ini, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah semua. Apapun itu hajatnya, hajat dunia maupun hajat akhirat, mudah-mudahan disehatkan kita semua, disenangkan kita di dunia dan di akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita bersama baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyah wa ala man bihi salafuna salih ila hadratin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل وأهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين ولكل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة، ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر. اللهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء له من النار وفكاكا له من النار وعتقا له من النار وسترا له من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاعة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ولا تهنا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.